Kapag mak kunwari kay ko mga hani di ba? Nga kama bande kufur kari sinang suka. Uy. Tung tung na tung tung. Tung tung na tung tung. Ani nok ni video rong nok ya balok nang. Tang na nya la yim hay video sa pai. Nó này đây. Nó khum rọc rau khum rọc. Nung sanai. Hello, kun phan jendong maliana. Ekdom adra gondrang za kwataibo. Phaimani bagai tini hopong wati wakang kaba pura jini kumlang area o current grei. Angke lamsago ani channelo gani duita phone tongo do. Angke obotan bagai asa andra gondrang do kangkangke Android ba video khlai tongo o jaga kisa battery tongo an iPhone ke only 13% si battery hingke ba. Ke do jeman sak obo iphan nongno tini phunungan chai togana narok nai tongdi. Angke chini barao bahanyo tui bokori current bokori hingke marung saka mani bama huya mamui bama sonya. Watwi bo rup rup hayong ka ba thumani hingke do. Basa ya kho dan chinai sisajak no do. Khaipan sisajak pan ang thuma se. 12:30 jora thoga. Ani kakini exam choli tongbola. Hingke bo bini iCard o jaga ta. Bini iCard na phainya phaike bo 12:30 o. Hingke ano doga togoi sojaka hingke ang sijaka. Aboni sai sikungbo to sijak no. Toba bo sojabai pun hoite ke muktori thanglia 12:30 jora thugang katai besaksa hai deba emne to mia horo thumani ang 3ta tamkha bagai muktori kolok kebo thui mangkha ta hangka bo tabuk exam roi phai ke hangke hotel logo maichan lin handong emne mamui dongo mamui kri ingya mia honi mamui hai ni bano tam khaijak ke nongno phunung nai ke no ano logiroi nai tongdi ang nong ni hamjung mani nai battery kri phano ঠিক ঠিকই videos namnai hingke wan chugui tongmani si judi no om hairok ungya hangka hangke tini para thangai kisa mugi tingrong nai gena hanai naita mia horon no wan chugui thujak amse wati wawi se current nokri ungjak hangka ba je phunung wan sang nong phunungnai kendorong nai ledi andra bundra phon rok bayam han koksai tongdiu ga jora ba bisina no rokoi tongna muchungo hangke belai rokoi tongmani bwsak rok se sabai suka hingka hai ni bano biangna tamle khaini ba hai de ba hingka abono bed cover rok slai bai gira kha hingke current phaimale phaike nahla voltage komta hingka amsukai tui rok sarung malaya hingka ba mamui rok ma songyangui tongkha emne mamui to mia horni tongo do abono chana khasai mano hai ni pano tui rok koriba mani rok sunani tui kothin ongnai hingke mani huje ase kwngma tongkho hingke kwkei college ni romo hapaike hingke no jung tabo ongkho laikya ekdom watwi sekere dorop do hingke naidi chini ukulugon rok nugui mangkha na ekdom nokha somsajak abo hingke hotel ni maichai kiphilai mele watwi aska phaike noboroi watwi bai homeopathy hospital ni gate o se bachai ma tonglaisio hingke watwi teibo sinai laban bagui abo khe room sopaikha kaki sok mukhai manjai tolaio tabuk nogo thangte kisa bwkhra buphang rok daitlangna hinui bathakle tolaijak hingke norok kwngma borok no sungo no electric da mwkhra buphang hinai hingke norok nugui mangkha na chwng oro mwkhra bupham dana haijak obo hingke chwng ko tabuk haitwi mwkhitwng paitwi himani bazar o habliya tai kulimura o se je dogan no mano aboni paitwi haikhe akran somkho pura 150 tei kang rok watwi jora rogo bahai da hingke babu bai eko paper kosom o tabuk no paran dogan o thangui watwi seksek watwi se manjak phaikhe babu hingke naidi eko paper o kisi norok nugui mangkha na hingke sem solai thangka babu bahai 150 rok paitwi hai tomato rok kangkha ba thaisok mukhi chana bwsung hingke ba tabuk khaknai ayang watola phasing khakna hinui tongmani se do kwkeni mana khaio ta watwi seksek ta thangsi nokhalaw tongbola aro tomro mama mangkha ba oroni khagui chasi ringnai hingke oroni haile mangra khaiko thena wano ayang bolong ni bo thena wan do tobo abo khe torbai kheta laifang tanfru video di sanani tongmasa thaisok mukhi chawi tongkha hingke bike o ama hingke laifang tani tubu drop wngkha ta hingke laifang mojdeng chanam sungo tai thaisok mukhi chanam sung hai hinui nogo haimani do hingke watwi seksek ani bara o to current tongmani voltage kom hingke ba aboni bagui nai tui sikwrui tui sarukmaya ta hingke ba hingke nogo abono waisino bwkhani motwe khe laifang mojdeng khaijanai tini thapan mamui bo masa ebalokha tini khe thapan mamui bo chasinai gas ni mamui bai thapan mamui thongmani no alada thangnai video o norok ano baksa swngbai kanching biyang hinainai hingke ang video o sajakno do kanching thaikia hinai hingke a video nairok khe abono saimaya ta hingke tini haino sere nongno kanching thaikia kanching thimaini yagulo aming rok tubuse bwsa bawishe tor tongmaikha go swngya norok sini na chani chintuni bin bufayung nindra motom sude kabak de mak khunwari khai ko hang khapsa sike kunu jaga no hake thambi kai bo gau thamar thake kis
Berma bati songnai gaban bagi tiar khlaina jak gatai saito paikhenong no laifang mosdeng musa khlainai akran som kaprap mix khlaiye ma hwnkhe thoksuga emne tang laifang mosdeng rasa jaya do gai tini hwnkhe chana musung khata haibano chinoro laifang 3-4 prokar tongmani bisingo jang tang mosdeng snam tonmani obono joton sai jat kaham thoksuga ekdom lopsa ka bono tilik sungui tongo ekdom ibom tike bamna ko yakma bamje kufur keri sinang suka Tagbor ko bamnya ni di silang to ka. Ma, kon hari. Bam di pho, ti chanela. Ma, pa ya bona. Hili ko na po kaya. Lok lang na hai. Ma. Eh, sari nan pa nin bay. Oh ma. Bam di. Hey. Are? Bam di ngata? Logo phai hune blanket kada lo karti hubano ba edre me lu bola no khayo Obre sabajani text khai ekdom jagnangi nai video rok share khai tonglai dong gang bono video ti sai tong nei bo sai mi ang sabi video ri ho tibo bar khorsa video ro ho jong tang nai nela je bum hai video sa pai no na je ya salon Ari? Ari? Bani tumbang. Kau jatuh amai dong 1:25 roga suku jadi ko. Phone thangmang phone battery pa jaga charge so dong ka charge so ti tam khanyai. Kon khanya kare ko yas ko thop ra jong. Ge bakhanai pan phuinai bo. Aska bina bakhanai phuima na. Hwnkhe makpri jo tabok thangya hwnkhe tini honni bagui hwnkhe to amsuk tom video ngnai do. Khanapong ai nongno saikhenarno jong koitao thoka tei khanapong ai thunuko nai nongno tam khai hwnkhe norok naidi paithak jora hwnkhe tabukni bagui khe hor kaham guys hor kaham ui makhang tau jakam phone ma bua kadara koi ka phasai ko Dipar kaham narok joton no naini wati phaimani aska phagya angka tax thumba so screen no nugma khana tabo koide tamai tong nani ni ko chintok asung dong shu do phonga masa kamai thong jaw ka chintu ni chintu ben bere hedong chirio chintu srayo ama biang bere heke ala tema sa bhaja nai thumba ntro ro na hala Kata kabak di borbai kok sakit bejal iko tem sa phai nai to yang ka sanu song mak tham ma ta da chago bang se ka soi ka bang nai ka jala nang di ba jala ba tam na ngang mo sa go hai ni ba no der kok sakit bejal no Tama. Kata kadi an ya. Am jang de. Chaba sanai. Kalai chang kala ha. Khosai. Good boy. Kita kai sa se janong. Janong ka khumrok khaisi ja. Toki ka sai am la har ni ana. Sana ba na. Nu khumda sa bo ni da hai. Nung sanai. Nahari takbo sa nahari bon sa manoy. Ko saya. Tama. Tam cintu. Sin thai pong lok sa sa han chika jong ko han pok. Asa ka bang mai ko na sing yang thanang ka bo san sa sing khanyo. Angu ang tui to la phasing thanai do da bo. Kaisa blai khangan bangai. O yak no ko man hari ko. Asa ka karaja thai pong. Sana skering ki siro. Yang kalai jong ba. Ai nor ka tam ka sa sa. Hả? Mới sẽ sẵn sàng lên Bura khai với ơi Pen bọc cắn ra mà sao nó Ông tỏ một con Chỉ kẹt là hành tông xuống một khăn lông bên này đi Thôi nhá Bura hành hồng Ani nọc ni video rong nó rong nó bao lâu khăn cả Tini kisah yang có hay tuy Khuno cái đi xuống hình nhái Cái cục tụi nó Watwi hay rắc ba Bolong tép hàm rắc đó Ngực chỉ gọi là bọc khe to Tu có rắc lại bao lâu cái bolong khai chẳng cả
gang tam khang na phai male ke sak ke thang bithi ko tam bageng gang ge ang tu thumba sa dro be di ba kun phan sa ku kun phan ning ya ko obot to gi nai ning nai ba no bela khen ka ham no bo ning di do ho ko je ko ke sarok tongo pathorok pan khana na gang ge oba hamota sina andro sura je ko chigon chigon shu mo pura nok guri ja kolok pa yang mo tong na yang kolong ma haben chino ben kisa keler ami nga bang mari phai bai ko na sili tung na tung kamu tung na tung mà tắm râm hồi xưa yang cái xin mua nhau tóc tao ok mày sao này apen ra cái mía hồi lại phải mustang đẹp sao mustang tao bữa cái mày cho mấy cái xe trong hàng bài bay theo giờ nó cái này mình